salkudungmani yagono Paithago takuk biramani Tripurani Shraddo Jengkha tini November nokha salini sal ukokno bebak hase Tripurani lukurokno sawimano ha phobjagoi theinai takuk biramani Tripura nokha thamchi tham ni yagono boni kwthai manmani Korbuk Press Club Kairamparani lukurok Srikanto TRPC Tiruma Tuifuma nokhobui dal bidal kwaifang amchani lukurok ni chaitomungbai mangkthei naitukjakna chengmani Paithago hapangbo apsuk khe lukurok ni bukha nonugui hapangbo chaitogui Paithago JCB rohorui Paithago khe takhu biramani Tripurani mangkthei manmani koktoma jeng bebakno hase Tripurani lukurok sawimano apati bunodugino khna 3 November takuk biramani Tripurani mangkthei norgui Shraddo Jengjakha norok nugui tongo Tripuri khorani mangplio